Hambai joto rangsakni viewers tei subscriber rokno norokno puilano kok chanai entertainment YouTube channel ni bisingtui jotono no kha kaham tei jotono no kha kuphur yapharu tinibo haino hai ang norokni bagui belai nangkukma kokrok tubui phaika norok o video no fulan simi paithak jara first to last nainen bagui saitologdi tei video no skip rok khlai tari baijadi tei tomungno norok o channel o kotal takhuk khaikeba kotal bukhuk ngui tongkhaikeba o channel no subscribe khaiyako hingke norok subscribe kaisa khairi baijadi tei o video no nai tongkhaikeba like kaisa rwui redi norok buino hamjango haino anobo kisisa help khaidi obono norong thani ani koimo nge faidi tinini o video ni topic ni bokhago turuk thanglayana tini ang amsuk kokobang rok saklak tamni hinba miawo chini borong bonang doctor biswajit ni debbarma ni video no ang o channel o upload khlai rikha tei o video ni comment no koyekjon ano sajai angui comment khaikorka ang o comment rok no o video ni paithago norok no detail khai kaisa kai poriui tei sawi khnarinai oboni swkang phaidi swng kisisa kok kaham khwnarlainai o kok kaham wngkha norok hoito baksa nukbai khana ba khanabai khana lai thangnai salo Khowai Tulashikhor amchaio chini borom gwnang Mantri Animesh debbarma aroni hukbar khainai rokno teiler gari bakha tei dangkal bo bakha tei aroni hukbar khlainai rokno manwi buslwi khlaibo kwbangmano bakjakha obono kaisa chini belai kheno good news tei belai kheno bokha tongthoknani kok hairiba swng kwbangmano swng YouTube khlok angkhe swng saimano tei nugo comment nogo kwbangmano chini lukrok silaio MLA rok khamai thangbaikha MLA rok lukurokno nailiya ha MLA rok batpar thokai lukurokno thokiui tonika chalak phaltu hinui kwbangmano chini public rok baksa comment khlaio ba salaio hingkai o mahairok salaimani bono yakha bono comment hamya silayani bono yakha bono khuk setra salayani o mahairok ta salaijadi obo kha belai kheno chaya obo belai kheno hamya ha Mantri MLA rok bo borok joto pare lukurokni bagui khasigui no tongo kafrawui no tongo janpran liui no tongo borok bo mani hangke borokni rinai ba hediba borok bo kaisa sarkaro tongfano tamni hingke kuchuk sakani phainani nango manani nango o kuchuk sakani phaikhe hingkhe borok bo public rokno rinani ba public rokno baknani hingkai o kisa misa phaima rokno to joto public rokno rinani borok bo sombobya haidiba oboni bagui no o foul teiler manthani o baksa kha somlai tongkhana ba baksa kha dusai tongkhana baksa ba joli tongkhana baksa ba kok hamya sai tongkhana ano khai bagya ha temasna ko bago o mahairok ni kwbangmano bokha hamya kha kosom sombirogo baksa tongmai khana please hangkai jara manya ba yapharjagya kha dusanan kokrui kha somnani kokrui tamni hingke kwthang toka hingke ha nungbo manai angbo manai swng oma haike swng wanswkgwi swng bokha ekdom sulana poriskar khai swng oma haike o hasakao tonglai thanani nango kebono kebo ta sejadi kebono kebo hamya ta slaidi keboni kokno tui comment hamya rok ta silaidi omongkha belai kheno chaya hingke omo hingkai 2 number topic omongkha ang miao kaisa chini borong gwnang doctor biswajit sir ni video kaisa o channel o upload khairimani ha hingkai o video o 41 jona comment khaika ano tei o 41 jona ni bisingo 9 jona ano comment hamya sihorka hingke ang o 9 jona ni comment hamya sinai rokni bumungno ang tabuk kaisa detail kheno rokno sawi khnarinai hingkai puila no tongo number 1 no tongo sopon debbarma 9921 bono comment khaikorka nung asta sui hinsau hingkai ata sopon nono belai na hambai
ningano sui hini comments sihormani ngai nono belai belai hambai ngai nungbo wanswkgwi khoroksa tibrasa angbo tibrasa ang suida na suya nungbo kaham keno saimano angbo kaham keno saimano ngai kwrwi ngai ang nono sanamo sungo asuk khuk sitra rok khai roko ta suidi do kwrwi ano siga siga te alka borok rokno omahai rok comment rok khuk sitra riwi ta sibai jaji obono ani kaisa koimo ngai number 2 hingke Norendra debbarma 8569 boano comment khairka dur o kaisa subama baida bubagra asuk tui kotoro twinai rokno rang rimani nugyada nung abo khai tamo sayasa musuk mokol kanada nung omokhai Norendra debbarma ano sihormani ngai takhuk ang nono bo hambaya pharo ang sudu Dr. Biswajit ni kongno tui simi ang o channel o riya ang joto kok rokno twino joto borok ni kongno twino ang o channel o video riwi tongo hoito nung manya khuna miao kaisa mankhana hingke ani channel o 100 ni above video tongo gai nung o video o kaisa kaisa kai khnawi naidi tei video chalogwi naidi aro sabo ni kok sijak tong tei sabo ni kok sajagwi tong nung abono detail khai srai ke nung sawi manai number 3 hingke khowai debbarma 6775 boano sihorka chuak nungjak kok saw hnoi nga hambai khowai debbarma no hingke nungaro comment simani hingke chuak nungjak kok saw naidi bukhuk kebo phano camera ni bwskango social media o chuak nungui omohaike kok rok saklak nungabo puitusadi karon hingke sung omohai camera ni bwskango kok saitongmani sung omohaike YouTube channel khulogwi karon sung kok saitongmani omo sara wall o sini video no bo nugnai nainai he jodi no sung chuak nungui omohaike ro kok sawi tong hangke sini sakono ani sakono majra asuknai nga aboni bagwi sung kono din phano omohai camera bwskango chuak nungui biri felek nungui nisa jinis no sung use khai jefru phano sung kok saya sung jefru phano video swnamwi tubuya nungabo number 1 kaham kai nin bokhrogo wanswkgwi nahadi number 4 hingkai Sujata debbarma 8365 bo comment khaikorka bosoro masa sui kobor achaio ano haino o musuk no haike phai tongo nini faidani bagwi bo butoni chuabwi tong nei omo hingka Sujata debbarma comment sihorka tamni hingke ang mia Dr. Biswajit ni video no rimani ni o video ni comment no bo omahai ni comment sihoro tamo faida tong misao hingkai kasino Dr. Biswajit jeta bini kongno tui ang o video rimani no hoito o Sujata bo chajakliana o kwrwi nono bo belai no hambai hingke athukri boano comment khaikorka nungle asuk kaham saimani tongkhe waibusuk naikha sombu debbarma no obo kha athukri hingka ang miao abo Dr. Biswajit ni kok satani o sombu debbarma norokbo khwnakana 4-5 mas thongaro rugi klaijak bwsak sogwi tongoni samani kok no tui ang video swnamwi rimani hingkai a jagao ano nung waibusuk naikha hnui ano bo comment khaikorka hingkai ang omono kisa reply rinai naidi ang khoroksa Mantri buya MLA buya neta buya ha ang sadron borok kwrwi nukhungni borok bahai ang bono naimanai ha karon hingke je sinai nungnai borok rok se naina nango thangna nango hnui a video ni kogo sajago haidiba haino sadron borok no nainani bagwi tini sajakya number 6 hingkai omenjoy riyang M2B bo comment khaikorka labon chera digi faidi sini tibrasa chugya tongkho dolai district hingke omo hingkai omenjoy riyang bo comment khaikorka sini borong manang Dr. Biswajit no labon chera dolai district phaisingko nono thangwi nainani bagwi aro kamini haikeba amchaini borok rok nono comment khaikoro ani video o
nang ani video no naitong hake ba nang khanadi dolai district ni omen joy riang nono kobokhoro borongni amchaio thangoi kisa nainan bagoi tei visit khlainani bagoi nono kobok horka aboko number 6 do gai number 7 hingkai sumendra debbarma ss9b u bo comment kharuka tai kaham kwrwi tai kam kwrwi khoroksa borokno twimang video khaidi tei kubuni twinai video khai phunukmaya ta nung koibar khaika bono twi video unsao engkai takhuk nono belai hambai takhuk ata sumendra no naidi ang sudu Dr. Biswajit debbarmani kokno twimang no video swnamya nung ani channel o pura habai ani video no nainai di 100 ni upor video rijak tongo ar kwbang mano jotoni kokno twino video rijak tongo nung kaisa kai thangoi khulogoi naidi engkai number 8 engkai binoy debbarma 7984 buano comment khaguka nini tei sajaknai kok kwrwi khade faltu unsao engkai takhuk binoy no belai hambai sajaknai kok kwbangman tongo ata binoy nung kaham kai khanadi sung o channel o sob somoi sung kok rwi tongmani omake video tui phaimani omongkha sung katal jeta update manmani katal jeta kok rok manmani o kok rok no tuise sung sob somoi no sung update tui phaio sung 5 bochor 6 bochor ni kok no tui sung video tui phaya jeta katal wngwi tongmani jeta katal choliwi tongmani o kok rok no tuise sung omahai video tubui phaio ngabo kaham kai srai ke bujiwi nahadi ngai last comment kai by debbarma x5t bano sihorka nini lui danchau ngai no belai hambai takhuk nung comment khaifano kisa khuk khana tokhai kokthai rongno sidi tamni hinba ano sifano tekhoksa borokno omahake comment rok khuk sitra banogoi ta sidi omo hangka belai kheno chaya karon ke nung simani eta khuk sitra ri simani abo nini saksakono beran kwrwi sak borok sia hai mental borok hai abo wngmani klaio karon sijak borok wanswkgna kwrwng borok bo omahai khuk sitra jephurfano khuk sitra bai comment swiya bo sob somoi no khuk kaham bai kokthai kaham bai bo comment swinai aboni bagui no comment swina pano kisa khuk kaham bai sidi wanswkgwi sidi tei kaham ke naithokai kokthai rokno sajogoi comment khainani khlaidi asukno hambai tinini video norok hoito jotono saimannai khena tei bujibai khena tei o video ni bisingtwi thani rok khuk sitra rok lajagoi sajakma rok tongkhai ba norok ano nakar jabaidi ang norok no nakar sano tei haino hai katal video norok bai malai phiwano jotono kaham korong susto tongmai jadi tiprasa ayuklok thung jotono no khulum baikha।